How did you respond to the first? How did you defend yourself? If I'm a farmer and you attack me in my house, I kill you. Umfama waseKroonstad eFreystata utyholwa ngokubulala umsebenzi wakhe ze emva koko wamngcwaba kwingcwaba elingenzulu kuyaphi kanti utatomkhulu walo mfama umthethelela umzukulwana wakhe ngelithi ebezikhusela. All indications are he was there. Because if you're saying he wasn't there, how would he know about tops? Inkundla ephakamileyo yasePitoli isikhabile isicelo somtyholwa wesine kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMthokozisi Maphisa sokuba achithwe onke amatyala ajongene nawo kweli tyala. Abaqhubi beteksi eClermont nakwaDabeka KwaZulu-Natal bathi soze babuyele ezindleleni de isixeko saseThekwini sisombulule iingxaki zabo zokhutshwa kweeteksi zabo ezindleleni ukanti bashiyeke bembanguza abakhweli namhlanje kwezi ndawo. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Amatshantliziyo eqela le-EFF eFreystata amemelela ukuba kuthatyathwe amanyathelo akhawulezileyo ngakumfama waseKroonstad okukulandela izityholo zokubulawa kungcwatywe umsebenzi wasefama kwinyanga ephelileyo kumnini fama ngenxa yeengxabano zemivuzo. Kutyholwa ngelithi ukuba uyisemkhulu walo mfama uzame ngandlela zonke ukugquma esehlo. Iqela le-EFF eFreystata livakalise ukungaxoli ngokurhuqwa kwenyawo ngamapolisa ekuthabatheni amanyathelo ngakumfama otyholwa ngokubulala angcwabe umsebenzi wefama ngoJulayi. What happened is that one of the farm workers approached our provincial office and spoke to our provincial secretary, where they reported that one of their colleagues went missing on the 11th of July. And then 2 days after that, a case of missing person was opened. And then this person, since then, they didn't know what happened. But then a story came up now that actually the person was killed and buried in the farm of Dr. Trotsky. And then the matter was reported to the police by the provincial secretary of the EFF, together with this, the witness that was there when the body was buried. We were then informed that the police went to exhume the body on the 25th of August. I think we must also put on record that we felt a bit aggrieved that after a period, like you have correctly said, it's over a month, that the perpetrator has not been arrested and the accomplice, which is now the doctor, has not been charged or anything. Instead, we have seen that the police have been dragging their feet on this matter. Umnini fama ubenqanela ukonda ngomntu ngethuba igaleleka kwifama yakhe kukho onondaba baxharhe ngaphandle belinde ngemibuzo kuphathelene nesi siganeko. How are you feeling about this incident? Do you know what happened? How do you feel about the fact that a person attacked 5 cable thieves, attacked my son? I'm feeling very bad about it. How do you feel about your grandson allegedly shooting and killing someone? How do you feel about that? How do you feel about the farm attack on my son? No, we're talking about... It was a mistaken farm attack because his rifle was standing against the... He didn't have his rifle in his hand. How? What are you doing? Let's talk about the one who died. How did he die? He was part of 5 people in a farm and a plaasaanval wat misluk het. Okay. If you don't understand Afrikaans, you can go. Okay, so after that happened, what steps did you take to report the matter? That's not for me to answer now. Okay, but where's your grandson now? I feel very bad because this is the second farm attack on me. Or not on me, on my place. How did you respond to the first? How did you defend yourself? If I'm a farmer and you attack me in my house, I kill you. Kambe umnye wabasebenzi abazibonelayo okwenzeke ngemini yesiganeko ubalise ibali. Ngelixa i-EFF inethemba lokokuba umrhanelwa uza kujongana nengalo yomthetho kungekudala.
Inkundla ephakamile ePitoli isikhabile isicelo somtyholwa kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa sokuba achithwe amatyala ajongene nawo kweli tyala. Umthokozisi Maphisa uthi isizathu sokuba acelele inkundla echithela amatyala ajongene nawo kungokuba inkundla inabungqina nesihlahla nobungakhokelela ukuba agwetywe yiyo. Uthwe phantsi kwaqhumuthulo umrhanelwa wesine kwityala lokubulawa kukanozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa kwisicelo sakhe sokuba achithwe onke amatyala atyatyekwa ona ngokweyamene neli tyala. Umthokozisi Maphisa wayalela amagqwetha akhe ukuba afake esi sicelo ngelithi inkundla iphanzile ukumnika ithuba lokuziphendulela ngamatyala atyatyekwa ona. I find that there is prima facie evidence which needs an answer. There is. And I don't have to delve into those other aspects. And consequently, I cannot discharge my learned colleague of number 4. There is evidence which a reasonable litigant has to discharge. Ijaji ithi ngokubungqina umtyholwa wayekhona ngethuba kubulawa uMeyiwa. All indications are he was there. Because if you're saying he wasn't there, how would he know about tops? How would he go and take photographs with our colleagues here? He took photographs with them. Igunya bantu lezotshutshiso lithi liyasamkela isigqibo senkundla. We welcome that this judgment, and we hope now that the trial will resume and continue, as this is one of the hurdles that were put forward in front of the state. However, we managed to sail through in that with that hurdle. Now the accused, the case is in their hands that now they need to answer for the allegations that were put before them. Umahanjana ulebele ngelithi kunikisa umdla ukubona oluzengezenge letyala luqhubela phambili, watsho esithi beligunya abantu lezotshutshiso bayakholelwa kwelokuba esisihlanu nesityholwa ngokubulala uMeyiwa sinetyala. Sihlehliselwe umhla wesibhozo kuSeptemba isicelo sebheyile sikasomashishini uVusomuzi Khet Matlala. uMatlala uvele kwinkundla kaMantye Alexander kwisicelo sakhe sebheyile. Uye waphika ukuba inxalenye yodubulo nalapho konzakalo wayethandana naye uTebogo Thobejane kwaye umile kwelokuba akazukuwavuma amatyala bekwawona inkundla ngokufundwe ligqwetha lakhe. I've been informed that I will face charges of attempted murder, conspiracy and money laundering which relate to the 3 police dockets. From the outside, I record that all these charges are baseless and lacking in substances will be shown herein below. 51. I intend to plead not guilty to all these charges should this matter ever proceed to trial against me. I am certain that I will be found not guilty at the close of the state's case, as there is no evidence upon which a court acting reasonably could convict me. 52. On the charges of attempted murder, I deny the allegations. I challenge the state to demonstrate by way of evidence that I was either directly or indirectly involved in the commission of these heinous crimes. I can state as a matter of fact that I was not involved in these crimes. Igosa eliphanda lombali lifumanise ukuba uBrown Mokhoti notyholwa ngezenzo zobuqhophololo ngumkomishinala wephondo laKwaZulu-Natal uNjengele Ntantla Mkhwanazi wenza iinzame ezininzi zokunxibelelana noMatlala ngomnxeba nowafunyanwa kwisele sakhe. What is significant about this date is that this was the day when General Mkhwanazi made his explosive press briefing about corruption within the senior ranks of the SAPS. 11.5. What is even more telling about this is that the applicant was busy watching the press release on his phone. Matlala ucele inkundla kuba ithathele ingqalelo impilo yakhe enkenenkene njengezizathu zokuba akhululwe ngebheyili. I suffer from asthma and chronic tonsillitis. I was admitted at Midstream Mediclinic in 2021 for almost 2 months for this condition, just after the height of the COVID-19 pandemic. I was also admitted on 13 August 2023 for approximately 2 weeks to the same hospital for the same condition. I am still on chronic medication in this regard. My medical records are easily verifiable by the police should this court so direct.
Basheke bengenanto zokukhwela abahlali baseClermont nakwaDabeka kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje okuze emva kokuba abaqhubi bezithuthi zikawonke-wonke bebambe ugwayimbo bekhalazela indlela abathathwa ngayo izithuthi ze-e-hailing abantu bezinginqi. Abaqhubi beteksi bathi le yingxaki kufuneka ilungiswe ngokukhawuleza. Abakhweli bezithuthi zikawonke-wonke bathi uqhankqalazo lweteksi lunechaphaza libi kubo kuba ngoku abakwazi ukuhamba ingxaki zabo. Ama-taxi awekho, asazi kwenzakalani. Asikwazi futhi ukusuka la ePine Town ngeenyawo siyoshona eClermont. Asazi ukuthi kwenzakalani, asazi futhi ukuthi azofika nini. Ukuthi amatekisi awahambi bengingazi ngoba mina ngisuka eHammersdale. Bengithi ngiyobheka esihlobeni eFenen Claremont. Sengithola ukuthi amatekisi awekho. Manje sekudingeka ukuthi ngiphindele emuva ngihlukumezekile nje impela. Ukanti usihlalo weteksi zaseClermont nakwaDabeka uthi bazamile ukuhlala inhlanganiso ngelizama ukulungisa ingxaki yezothutho kodwa inzame zabo ziphanzile nto leyo ikhokhelele kubeni babamba uqhankqalazo namhlanje. From Friday we've been trying to engage sizama ukukhulumisana sizama ukubona ukuthi asasiyenze until we reached the decision yesterday ukuthi azime imoto. So e-hailing, we're not against e-hailing. We've even said it last week ukuthi nathi sabanazi bomsebenzi siyasebenzisa e-hailing asinankinga nayo. Inkinga ifike la khona uma sizo-e-hail uzothatha abantu almost every day same time ubase endaweni eyodwa. Kuse e-hailing leyo. Ukwathi kukho abaqhubi beteksi abavalelwe eziseleni sithetha nje. Okuthanda ukuthi kube nzima ukuthi sithi mesihlanjani mesihlala emhlanganweni okanye sibe nomhlangano imoto ziyaboshwa ngaphandle. So amalunga athe acele ukuma kancane ukuze kuphume imoto zabo lezi eziboshiwe. Kucace ukuthi labanikazi bomsebenzi abashawa beshawelani ngoba uma singakutholi manje ngephinde sikuthole okanye ngekuphinde kulungiseke. Nalabo ababoshiwe ukuthi mabephuma baphuma baboshe beboshelweni laba abahlele esitokisini kumanje. Kulindeleke ukuba uluqhankqalazo lonoteksi luqhube kwakhona ngomso. Namhlanje umphathiswa wezokhenketho unkosikazi Patricia de Lille uvele phambi kwekomiti yeParlamente ukunika ingcaciso ngesigqibo sakhe sokuchitha ibhodi yelisebe kwinyanga ephelileyo. De Lille uthe wathabatha esi sigqibo ngenxa yokuziphatha gwenxa kwebhodi kuquka nenkcitho mali emandla engaqhelekanga. Ukwathe abo bamtyola ngokukhusela urhwaphilizo bavumelekile ukuya kunikela ngobungqina kwiqela lokhetshe khona ukuze kuqhutywe uphando. UPatricia de Lille uthi ibhodi ayibanga nakuziphatha ibithe gqolo ukwenza imikhwa ingcolisa isidima selisebe. Uhambise wathi ngokuchitha kwakhe le bhodi elisebe likwazile ukonga malunga ne-1 billion yerandi. I then wrote to the board on the 13th of June and I reminded the board of the AG's findings and guidance to ensure critical appointments at South African Tourism, including the CFO and the head of internal audit. The board had asked me for an extension to fill the post, and I said regrettably no extension will be granted because I've asked them to report to me by the 6th of June. So that's Annexure 5. De Lille ukwavakalise ukuba le bhodi ayizange ilandele imiqathango ngethuba isonyula umnumzana Lawson Naidoo njengosihlalo wayo. The board unlawfully implemented a round-robin resolutions in the absence of a board chair. Instead of writing to me to appoint an acting chair to deal with the so-called urgent matters, the board gave Mr. Lawson Naidoo the powers of a board chairperson with the title board representative. Kambe ibhodi ikhafula madangatya ke ngoko ityhola umphathiswa ngokunganyaniseki ngalomba ikwathi uphanzile ukwenza umsebenzi wakhe ukusukela ngo-Okthobha wanyakenye ukonyula usekela sihlalo. It is not on the board. It is on the dereliction of the minister for not performing her functions, because if there was a deputy chair, this meeting was not going to happen today. If there was a deputy chair, it was not going to happen. And the Act does not give the minister an option to either or. It gives a very clear instruction
that what the minister is supposed to do. Iqhube ngelithi ayingomsebenzi webhodi ukufundisa amantshontsho kupapa, umphathiswa bekufanele okokuba akakhunjuzwa ngomsebenzi wakhe. Ikwathe kucace nakubani okokuba umphathiswa lo akanqweneli ukuba elisebe libe nebhodi. Kuza kuthi xebelile kubaqhubi kule veki njengoko kulindeleke lehle ixabiso lamafutha ngomso, isebe lezimbiwa namandla linqinile kuba ngokwenene ziza kuhla zonke iintlobo zepetrol, idiesel kunye neparafin. Ukwehla kwamaxabiso amafutha ezithuthi kuzise uvuyo kubanini bezithuthi, nanjengoko ipetrol kunye nediesel izokwehla nge-55 cents, iparafin yona izokwehla nge-37 cents. The road freight industry is the lifeblood of the South African economy, with approximately 85% of all goods transported by road. The persistent pressure of high fuel costs has been a major challenge, squeezing margins and impacting the sustainability of transport businesses from large corporations to small owner-operators. Ukanti ixabiso liphezulu lamafutha belinegalelo elibi kubaqhubi bezithuthi, ingakumbi abo bashishina ngezothutho. The association hopes that this positive trend continues and that a period of stable or decreasing fuel prices will allow transporters to recover from previous price shocks and, where possible, pass the savings on to their customers and the end consumer. Abezoqoqosho bakhuthaze abaqhubi bezithuthi ukuba bawonwabele lamaxabiso amafutha lo gama esephantsi kwaye bazilungiselele xa enokonyuka kwakhona. If you are unaware of these fluctuations, you cannot plan for them, and it then sometimes becomes a particular stress point where you are not able to understand why it is that your money doesn't stretch the way it used to before. So with price fluctuations in fuel, it's very important. Keep tabs on when the increases happen, when the decreases happen, and then adjust your price, your budget accordingly. Ukwehla kwamaxabiso akuzukuza nesisombululo kwingxaki ejongene neli yezoqoqosho, kodwa kuza kubakho umnyinyiva kubathengi nabatsala nzima ngenxa yamaxabiso aphezulu. Koske mamqwathi noncuthu kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu mna ke ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu Mvanje Nansi Mozulu masivule ke bukele ekhaya siphawulweni kaloku izigaleko zamvanje ke zeMozulu kuMzantsi Afrika uphela uyawujonga nawe apha ekhaya noko kuhle kakhulu thande ngamandla ke ucwenga mpela embindini phaya kuMazantsi noxa khona amafabi kuwe phaya eMazantsi futhi ko DRXeni ngamafu mpela ngesibhozo bayisoke ke lamini ngomso futhi beyivala bequkumbela ngaye ke la 28 degrees wona ke mbukeli maqondo wakho phansi naphezulu ke lokuqala iphondo bethina kuphaya kaloku empuma koloni ngamandla ke futhi ke bukelwa ekhaya futhi kwintshona nombindi walapho njengapha ko Jamestown futhi Sada lapha ko Kaladoko kwasekuseni futhi ngaye nje la 9 degrees ngexesha lasekuseni nansi kwakhona bethuna iMozulu ephondweni lase Free State mpela ke mbukeli wami pha kumntla mpuma walapho futhi njengapha kaloku kwimpuma eFrankfurt ngexesha lasekuseni futhi beyivuka phaya ngeshumi nje elikhathwa sesithathu kanti ke baphila kanje ephondweni lapha kaloku entshona koloni ngamandla kukhona mbukeli ekhaya futhi ke kumntla mpuma walapho futhi phela pha ko Beaufort West ekseni ngaye kaloku la 8 degrees no 23 ngomso xa beyisonga beyivala lamini baphila kwakhona ngolhlobo phaya ephondweni futhi ke Elisa Northern Cape ngamandla mzonzulu apha ekhaya futhi kumantla walapho njengapha kwimpuma ePriska kwasekuseni ngomso bevuswa lela shumi nje elikhathwa sisihlanu kanti ke iThimozulu phaya ephondweni lapha kaloku mbukeli North West ngomso mpela ke kumantla nentshona elapho Tosca kwasekuseni ngomso ko 14 degrees lapha ko Vryburg bevuswa lishumi nje elikhathwa sesihlanu kanti baphila ngoluhlobo phaya ephondweni laseGauteng apho Scoyote la ngawo lo mzuzu mpela ke kuMazantsi nentshona elapho phaya kaloku kwasekuseni futhi ko Carltonville bevusa ngula 12 degrees lapha eSprings kwimpuma ucwenge kamandi yonke la ntsasa nyuka nam ngokubanzi phaya
ephondweni lapha kaloku futhi ke koLimpopo mpela ke pha kumntla mpuma kwelaphondo phalaburwa kwasekuseni ngo-19 degrees lapha kwencam kophulukwa nekuseni kuhle kucwenge kamnandi bukele ekhaya sehle njalo futhi ke ngokubanzi pha ephondweni ke elizenze phaya kompumalanga ngamandla pha ke futhi kumantla welaphondo nasentshona njengapha emalahleni ekuseni bevuswa ku-12 degrees napha yembombola ngomso kusekuhle ngeshumi nesithandathu uvuma kapha ekhaya ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya ke KwaZulu Natal ngamandla pha kumbindi nentshona yelaphondo Ladysmith kwasekuseni ngo-8 degrees napha kwa-Richards Bay zimvula xa bevuka ngomsekuseni mna ke sikuthande kangaka shwele miyoli kamnandi mawethu.